Nō reira, mō te wā tuatahi ka whakaotia ngā orooro o tētahi kiriata nā Disney ki roto i tēnei whenua o Aotearoa, ā, mā te Māori tēnei mahi e ārahi. I te nuinga o te wā ka mahia tēnei momo mahi ki roto o Amerika. Engari e mārama ana a Disney ināianei mēnā rā ka riro mā Matewā Media e mahi, ka kounga. Ko Koko Reo Māori te kiriata e kawe ana i tēnei hōnore, ā, i kōrero a Maika Ackroyd ki ngā kaihautū mō te nui whakaharahara o te mahi nei. He tuatahitanga mō Disney e whakapono nui mai nei ki a tātou. Ka whakaotia katotia a Koko Reo Māori ki te wā kāinga. He mea nui tēnei te whakaoti i te kaupapa nei a Koko ki konei ki Aotearoa nei, nō te mea ka taea ngā tohunga o Disney te haramai, te kite, te rōngo ā-tinana, ā, he aha ngā painga o tēnei whenua, he aha ngā āheinga anō hoki kei a mātou kei Aotearoa nei. Ki te taiwhanga oro o Peter Jackson, arā, ki Park Road Post, whakahaeretia ai ngā whakanikonikotanga whakamutunga. One of the things that we really wanted to achieve with our relationship with Disney is to prove that to the exhibitors, to the cinemas, that we actually do have a te reo Māori speaking audience who are ready, willing and hungry to go to the cinema. I ngā tau, kua haere kē te ohu o Matewa Media ki tāwāhi rā anō. Kua tae kē mai a Disney ki Aotearoa ki te whakaoti i a Koko Reo Māori. Kua rerekē mai tētahi o ngā tohunga nui i te ao wāwāhi oro arā a Monica me ōna mātauranga pūkenga rau ki te whakatutuki i te kaupapa nei ki konei ki Aotearoa, otirā ki te āta whakaako ki ngā rangatahi. E mārakerake ana te kitea Ka taea e te Māori. They are so overwhelmed with the quality um but that just goes to show that Māori are exceptional. Kia oti rā anō ēnei āhuatanga, ka puta mai a Koko ki te tūmatanui. Kia kuhu mai te kaimātakitaki ki te whare pikitia ki te mātaki i ēnei kaupapa, kua uru pū atu ia ki tēnā ao, kua kite ia i ngā pikitia kei mua i a ia, kei ngā tahataha katoa ko ngā oro tika e rere ana. Me te hiahia nui kia whakaaweawe i te āpōpōtanga e kawe ana i tō tātou reo ki te ao. Te whakamahinga o te kaupapa nei ki konei, motuhake ki Aotearoa nei, ka taea te whakakite atu ki ngā tamariki, ā, ka taea e rātou. Hei te rewanga mai o Matariki ki runga, ka puta mai ki ngā whare pikitia. Maika Ackroyd, Te Karere.